ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم، ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله, АллахӀ витина, цара шайга кхойкхуш берш буй, уьш сийсаз ма бе, царна ле ма ле. فيسبون الله, хӀунда аьлча, тӀаккха уьш АллахӀ сийсаз ван а хӀуьттур бу, АллахӀан ле а хӀуьттур бу, عدوا بغير علم, шайна ца хаарна мостагӀаллица. كذلك زينا لكل أمة, цу кепара хаздина-кх оха хӀора халкъана عملهم, цара лелориг. ثم إلى ربهم مرجعهم, цул тӀаьхьа шайн Далла хьалха хӀитта безаш бу уьш. فينبئهم, ткъа Цо дуьйцур ду-кх царна, بما كانوا يعملون, цара лелийнарг. Тафсир. ولا تسبوا أيها المسلمون الأوثان, хӀай бусулбанаш, жӀаршна ле ма ле, жӀарш сий доцуш ма дийца, التي يعبدها المشركون, мушрик наха шайна Ӏибадат деш йолу. ХӀунда سدا للذريعة, вочу хӀуманна тӀе боьдуш болу некъ дӀакъовлархьама. И хӀун бу? حتى لا يتسبب ذلك في سبهم الله. Цунах бахьана ца далийта царна АллахӀан ле, جهلا, шайн жахӀлаллина а, واعتداء, шайн зуламе хиларна а, بغير علم, ца хаар бахьана долуш. وكما حسنا لهؤلاء عملهم السيئ. Оцарна цара лелош долу вон хӀума оха хаза ма-дарра, عقوبة لهم, царна Ӏазап далархьама, على سوء اختيارهم, цара вониг харжарна. حسنا لكل أمة, хӀора халкъана а хаздина оха, أعمالها, цара лелориг. ثم إلى ربهم معادهم جميعا, цул тӀаьхьа уьш берриге а АллахӀе дӀаберза безаш бу, فيخبرهم بأعمالهم, тӀаккха Цо царна цара лелийнарг дӀадовзуьйтур ду. التي كانوا يعملونها في الدنيا, дуьнен чохь цара лелош хилла долу, ثم يجازيهم بها, тӀаккха цунна дуьхьал бекхам бийр бу Цо царна.